aylar sonra yeniden merhaba sevgili dostlar. Çok Aileden ideal oldu. yani evet, senesi geliyor. Video çekmeyi unuttuk be. Evet, ara verdik. Ufak tefek sağlık sorunları yaşadım ben, o yüzden birkaç ay kışını çekemedik. Sonrasında yaz geldi, misafirler de, arkadaşlar da, gelen de giden de falan şimdiye kadar kaldı. Ama yaz boyunca geçen sene yapmayı planladığım bahçedeki o küçük pizza fırını düzelttim. Yerden yaklaşık 50 santim yükseldi. Hatta fırından ziyade birazcık şömineye evrildi ve daha rahat bir kullanım alanı var. Şimdi bu hafta da onun ilk denemesini yapacağız. Sürekli olarak takip ettiğim birkaç kanal var. Özellikle Almanya'dan yayın yapan. Orada gördüğüm bir köfte tarifi var. Bu hafta onu deneyeceğiz. Alman usulü. Alman usulü. Valla içine böyle zerzevatlı köfte ilk kez yapacağız biz de. Ve bu köfteyi de yaparken döküm tavayı tepsi olarak kullanacağız. Dedik hazır fırını da yakmışken bir de kaşarlı mantar yapalım. Toprak güveçlerimizde diyeyim. O zaman yavaştan başlayalım. Bu arada videonun burasından sonrasında fırını yaptığım anladığım ufak ufak videolar var. Onları koyarım. Kameraman Bey, aylar sonra madem dönüş yaptın, çekim yapıyorsun, fırını da sen yakarsın. Tabii, her zaman. Bizim işimiz bu. Uzun zaman sonra ilk video kaydı. Şimdi bizim bu alanla yapmış olduğumuz bir pizza fırını vardı ve çok alçak olduğu için de rahat kullanamıyorduk onu. O yüzden onu söktük komple. Mesela şurada. Yerden yaklaşık 40 santim bu şekilde bir yükselttik. İçi bunun taş dolu. Üstüne de beton attık. Bunun üstünü bir 10 santim daha yükseltip cam ve betonla kaplayacağız. Fırını yine aynı taban üstünde yaklaşık 70 santim yükselteceğiz. Belki biraz daha derin ve geniş de yapabilirim. Belli olmaz. Artık buradan başlıyoruz. Tekrardan dönüyoruz videolara. Kalıpları söktük. İkinci gün nispeten istediğimiz gibi bir görüntü. Şimdi fırın tam olarak bu alana oturacak tekrardan. Aynı ölçülerde. Ortayı boş bırakacağız. Oraya cam kırıp üstüne beton atacağız ki ısı muhafazası için. Şu yan tarafında kalacak boş alana da şuradaki roket ocağı alacağız. Devamında görüşmek üzere. Şimdi çerçeveyi de bitirdik. İçini cam doldurduk. O biraz uğraştırdı. Bugün kameraman bey olmadığı için hem yazıp hem yönetip hem çekmek zorundayım. Şimdi şu parke taşlarının boyu 10 santim. Neredeyse yarısına kadar cam doldurduk bunları. 5 santim kadar. Belki 4'tür, belki 5'tir, bilmiyorum. Bunun üstünü tamamını beton atacağız. Sonra çift sıra buradan, çift sıra buradan eskisi gibi fırını örüp, sıvayıp kullanıma hazır hale getireceğiz. Bakalım, devam ediyoruz. Şimdi betona geçiyoruz. Tarife 1 kilo üstünden yapılacak şekilde malzemeleri yazarım ama biz 350 gram kaburga kıymadan kullanacağız. Bunu yapıyorken ürünlerin tamamını rendeliyorlardı. Biz de onların yaptığı gibi Rende keskinmiş bayağı. bunları, ama bir dakika, içine atamayız hemen. Bu arada ben mikrofonumu buraya taktım. Yakaya dışarı çıkınca takacağım. Şimdi bunları bir şöyle kenara alalım. En ilgimi giden şu havuç olmuştu tarifte. Yani köftenin içinde nasıl olur? Sebzeyle kıymanın harmanlaşması işte yani. Niye olmasın ki? Şimdi 2 tane havucu rendeledik. Çok gelmez değil mi lan? Gelir mi? Bilemedim valla. Atayım mı? At ya, tamam. Oğlum bak, sırf fırında havuç yemeyelim sonra. Tamam. Atayım mı? At. Kenarda dursun. Hadi bunu ayrı yapacağım ben. Yani yoğurayım, bir göreyim çünkü cidden Tamam. nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. Çünkü çok geldi gözüme o. Tamam. Bunu da şöyle bir... Salata yaparız onlarla. Ha, buna yeriz normal. Limon sıkarız. Ha. Varsa tabii. O zaman şunu var. Limon ağacı var arkada, 2 tane, unutmuşsun. Ha, ağaçta limon çıktı mı? Bilmiyordum bunu. Arkaya bayağıdır gitmiyoruz. Yedi veren. Şimdi geldik bak, şu soğan hayat kadar acı. Temin kabuklarını soyarken bile mahvoldum burada. Biz şimdi burada ağlama sefasına geliriz. Kötüye gidiyorum. Kayda durdur. Tamam. Var mı bir etki? Geliyor. Neyse, o gelmeden bitiyor zaten.
Bitiyor da soğan yetmeyebilir. Yettiği kadar acı. Dur bakayım bir ne çıktı. Ya çıkmış ya. Bayağı da su çıktı onun içinden. Kapat. Yandım. Evet. Nasıl gözlerimi sağlık? Yok, Ağlıyor. ser oldu. Çok üzgün bir şekilde. Ne güzel patlatıyorsun onu sen öyle. Güzel patlatırım. Dur bıçağımı. Oh, hiçbir şey kalmamış zaten bunun içinde. Bunları küçük küçük yapacaksın galiba. Tabii. Şunu. Şimdi biberi de yaptık. En son Sarımsağımızı da. senin dediğin o şey olsa şimdi bizde. İşte onu diyorum, zırh. Tipi. Evet. Böyle iki geri yapıyor, hiçbir şey kalmıyor. Tamam, bu da hazır. Şimdi bunu en son atacağız. Gelelim buraya şu patateslere. Maşallah ne su çıktı Kararmış ya. hemen. Bir. Ne çok su çıktı bundan maşallah. Nişastası galiba bu, değil mi? Ha. Şu iki. Ben başka bir şey gerek kalmadı. Şimdi de sarımsağı atacağız. Sen bir 2 dakika bana müsaade et. Kaydı dur. Evet Sadık Bey, devam ediyoruz. Şimdi bununla biberiye, tuz, kekik, karabiber, kırmızı pul biber var. Bunu da hepsini atıyoruz. İçine Ve karışıma başlıyoruz. başlıyoruz artık. Keşke Meşhur. daha derin bir kap alsaymışım. Sen de bu olur dedin. İstesen bakayım başka kaba. Bakma. Geçti. Olduğunu nasıl anlayacaksın? Tamamı karıştığında olacak işte. Aa, bak en önemli şeyi uydurduk Sadıkçı. Yumurta. Atacağız. Evet. Atacağız aklımda. Sen çünkü bazen onu verirsin. Dur kaydı. Evet, yumurtaları da koyduk. Şimdi 2 yumurtayı da kırdık. Çekmeye unutmuşuz. Bu kap ufak geldi biraz. Malzeme. Şimdi bunu Şöyle. kıvamı şu. Piliçi gibi olduğunu. Evet. Eline biraz abi alıyorsun bunda. Azıcık. Bundan büyük bir Çok da büyük olmasın. Pişerken zorlayabilir. Şey gibi olacak. Hamburger köftesi kadar büyük mü oluyor? Nasıl oluyor? işte şu büyüklükte olacak. Öyle miydi videoda? Tabii. Şimdi şunu bıraktık. Bu bir. Biraz daha küçük mü yapsaydık acaba? Niye? Hı. Gözüm korkmuş çünkü. Çekmeye Aç gözlüğümüz gitti. aç gözlerin gitmiş. Bir karnım da aç ha. Dün akşamdan beri yemek yemedim. Dört parça çıkacaksın. 4 parça yapacağım işte. Deve yumurtası gibi oldu. Deve kuşu. Devenin yumurtası. Deve kuşu yumurtası gibi ha. Deve yumurtası dedim Deve ya. yumurtası diyor. Deve kuşu yumurtası gibi oldu. Bizim illaki gelenimiz olur şimdi akşam. Tabii. Ziyan olmaz. Ya bunun içindeki bu patatesli falan filan Şöyle. şey olacak. Şimdi buna en son ne yapıyorlar biliyor musun? Bak. Gel hadi tatlı kaşığıyla yapayım ben. Böyle yemek kaşığıyla şekil yapıyorlardı. İçi de hava içi pişsin diye galiba, anladığım kadarıyla. Ya biraz da görüntü sanırım. Yani pek görüntü olduğunu düşünmüyorum ama Evet. çok güzel gözüktü. Can şefim. Şimdi şu mantarları da hemen onu çekmeye gerek yok. O tavaya dizeceğim ben.
Biz ufaktan dışarıya çıkalım. Sen şu şöminenin bir ilk ateşini ver. Tamam. Atalım bir an önce. Tamam. Şöminenin başında görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet, işte o yaptığımız şömine. Yerden yaklaşık 50 santim yüksekte. Bunun iç kısmı şurası nispeten yalıtımlı cam kırık içerisine. Boyu bu şekilde, bunu boyayacağız şimdi. Sprey boya da aldım ama çok rüzgar olduğu için bunu yapmayacağız. Evet Can Bey, yakabilirsin. Çok İlk güzel ateş sana yakarım. ait. Hadi bakalım. Dikkat et, kendini de yakma. Kartonu yaksana aşağıdan. Ha. Onu da yapalım. Yak. Ama Allah ne o? Gerek var mı ki? Bundan sonra böyle. Şu inceleri bir yansan. Sevdin sen bakın pürümüzü. Vallahi Avantı'dan hoşuma gitti. Tamamdır. Eşallah. Meğer bu kadar kolaymış. Çatır çutur. Yanacak, onu kapat da. Vallahi bayıldım ben ya. Neyi? Yakma bizi sonra ha. Ha. Böyle şey. Tamam. Ha, emniyet kilidi gibi. Birazdan kalın odunları atarken tekrardan kaydedeceğiz. Az önce yaptığım çekimde fark ettim. Tabii çekmeyi unutmuşuz dedim ya. Kamerayı 30 FPS bırakmışız. Videonun bundan sonrası 60 FPS olacak. İzleyen arkadaşlar çok özür dilerim şimdiden. Evet, az önceki FPS hatasından sonra. Şimdi temin yapıyorken karmaşadan bunu unuttum. Normalde tarifte, yani ana tarifte maydanoz köftenin içerisinde. Ben tabii ki karmaşadan, bir de uzun zamandır video yapmamaktan dolayı unuttum. Üstüne Acemilikten attım. değil. Acemilikten değil. Şimdi ateşte nispeten istediğimiz gibi oldu. Ateşi tek bir tarafa çektim. Orada yanacak. Şu alana ben atacağım döküm tavayı. Kapağını kapatacağım. Bir 20 dakika sonra da üstüne kaşarları atacağım. Orijinal tarifte bu arada kaşar da yok. Hiçbir masraftan kaçırmayıp kaşar aldık. Allah razı olsun Sadık. Köfteleri çıkartmadan önce de 10 dakika kala filan da mantarları atacağım. Piştikçe ara ara çekeriz tekrardan. Evet, ara ara çektiğim sahnelerden birisi. Hemen sonrası Son hali. dökümümüzü yolladık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. O birazcık takılacak orada. Şimdi kapak yaptıracağım bunu ama yaptıramadım henüz. Eski usul. Geçen sene kapattığım o metal bir kapak vardı. O kayıp. Onunla buldum şurada. Buldun mu? İyi o Onunla zaman. önünü kapatıp 20 dakika bekleyeceğiz. 20 dakika sonra görüşürüz. Görüşürüz. Evet, şimdi köfteler yavaş yavaş bitti. Mantarları atacağız. Bir de kaşarları sallayacağız. Doğuşcan geldi uzun zaman sonra. En son soya soslu ballı tavuk yapmıştık. Evet. Aylar önce, hatta Kendisi yıllar ustamızdır. önce. Son ürün bu şöminede. Bitti. Şimdi şu araya 2 tane kiremiti sallayacağız. Kapatacağız biraz daha üstüne. Birazdan görüşürüz sofrada. Evet. Evet, geldik o büyük ana. Önce şu dünya güzelini bir alalım. Pişmiş mi? Oho, çoktan. Şimdi mantarlar 2 dakika daha takılsın. Ben horizont adamını yapıyorken mantarlar da şurada olacak hemen. Şunu kapatayım. Şefim olmuş mu? Yolu açın. Çok sıcak. Ustam gidiyor. Hadi yürü. Koş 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 koş. Oo. Evet. Kokuyu arkadan geliyor. Kokuyu veremiyoruz işte. Oo, çok ısınmış. Eldiven bile kâr etmedi. Şimdi bir dakika. Şundan şurada dursun. Tadım önemli. Şimdi büyük patron kesin yapacak. Şimdi duracağım. Hep beraber takacağız. Elimi yaktım. Şimdi şu bir. Evet, şu iki. Ver abicim öbür tabağa da. Şimdi şu da 3.
Şimdi ben şöyle gel abi. Şöyle bir şuradan Oo. içi nasıl? Su akıyor. Bunu bir görelim. Ben müsaadenizle bir tadayım şunu. Ağzını yakma, dikkat et. Yanacağız. Abi benim ağzımın suyu akmaya başladıydı ama. Allah Allah Allah. Yandı mı lan? Diyorum sana yakarsın diye. Of. Anlatılmaz yaşanır bundan Şimdi senin dediği gibi kendim yaptım diye. Vallahi demiyorum bak ha. kendim yaptım diye demiyorum. Biberiye bir patlamış bunda birader. Allah Allah. Öf. Suyunu az bir şey kaçırmışım. Abi tadımlık ama bu. Aynen. Kıracaksın Tadım. herhalde. Evet. O zaman- videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Sonlandıralım artık. Gel sonlandıralım. Sadık abim eline sağlık. Afiyet olsun. Sen de bir tatsaydın ya. Evet. O Sen de tat hakikaten. Gelsene tat. Çık ben de şu kenarda takılayım. Ben sana patatesi azaltayım diye dinlemedim beni. Niye? Çok mu olmuş? Yo. Eline dalabilirsin sıkıntı yok korkma. Videodakiler yanlış anlarız. Elle yiyoruz gibi. İçer miyiz? Böyle büyük parça aldım. Senin duygu ve düşünceleri alalım bu uşak. Ne diyorsun? Bu ağzımlık çok güzel. Yandı. Deneyin. Herkes yapsın da herkes bir şey olmuş. Bence Böyle köfte yenmemişti. O zaman ne diyoruz? Sonraki hafta görüşmek üzere. Dalın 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 gençlik dalın. Doğuşan ne diyorsun? Dal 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 dal.